YouTube channel kelangver arat do-an aphan aphrangsi la Ru Semson Sing Ingti chikimo arni anniversary ajo piningve porphai 10 nelitum ladak milur kekai kevang. Lapen ke nanglitum aphan non dak nangpaklang ponpo, paklang pon mane ajo jo live ta avedet, nelitum milur kechekai pensi laso atur pensi la non dak paklang pon. Alam abangke nelitum non ladak Ru Semson Sing Ingti death anniversary labangso arni lo. Kechikimo aningve non abang nelitum porphai 10 milur kaidunlo lapen ke neli YouTube channel nanglangdunver akorte ingjir do-an aphan sitame aphrangsi kardom pajirlo neli ahin pen. Lapen ke kadokave khei kachinghon arat do-an aphan sitame ning aklong pen choro parpiklo. Lapen ke pini nelitum KSA ahem si dolo. KSA asai ahem kevang nangkok ali alam abang lapulo. Neli tame inut khei kachinghon abangphu pinak. Lasi khei aphan neli kosonsi kemesen atovar kejapon thekji ma, kosonsi kemesen akrong kethanpon thekji ma, ahok klardak alam nangpachiniji si neli live vanglo. Lasi kedo-an akorte ingjir pusitame neli YouTube channel along nanglitum kelang chenglang pulotangte nanglitum humri dam-iknon. Lapen ke subscribe dam-iknon. Lapen ke non piningve nelitum jasemet pet abangke la Semson Sing Ingti aphan la ilitum Karbi Anglong labangso amen kevan abangphu, lasi apotsi nelitum non nelitum kedo ke KSA asai ahem along si dolo, lasi non lapu alangli KSA ta dolo, lapen ke neli abangke neliphan abang nangbirta si neli ta vanglo. Lasi kadokave aphan sitame choro parlo atheke nanglitum neliphan nang support ke. Lasi non abangke nangtum aphan paklang ponphuipo mane la Ru Semson Sing Ingti alabangso milur kekai le don milur ke ya. Kadokave aphan sitame paklang pon ya. Alo. Nangtum nanglangdunbomnon, tangte neli ningve abangke la-an si pajut ponkokpo puthot arni live vang abang do yang ko. Mo pen ke ave. Neli apor do-e, alam abangke ningve la milur kekai apotsi nangtum aphan tame lamthe si ningve ta than pachiniji lapu ya. Lasi don atum, piningve neli lam ta ningje-o ingtungtedetlo, atheke lapulo alam abangke. Ilitum milur ke kekai nangkok abangke jasemet pet alam abangke ilitum khei anokbe pule pu ta chok. Atheke ilitum la Ru Semson Sing Ingti henlo khei anokbe. Lasi nangtum aphan pachini ponlo, paklang ponlo don atum. Lahenlo ya, milur ta kai ponlo ya don atum ya. Milur tame kai pon, pini ladak talon ponlo nelitum. La milur kailo, labangke milur, labangke kekai pon. Araje lo don atum paklang ponlo. Alam abangke, alam abangke line avedet ke. Tu kom chalo di. Bon charge te ani ding lo ke. Tilo. Kono? Phone call thante.